Sulinermik inuutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen Kinamiunut suliartortoqarnissamut tunngatillugu ualimut pulaartigaarput. Sulinermik inuutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen assortortuagarsi piviusunngorluttualerpoq. Tassalu oqaatigineqarpoq kalaallit suliffimminni paarsilluarsinnaanngitsutut matumani nalilerneqarnerat aallaavigalugu taamatut pisoqalerpoq. Ilumut taamaattoq? Naamik, taamaattoqanngilaq, isumaqarpunga kalaallit ataatsimut taamatut naliiffigineqassanngitsut. Kisianni suliffeqarfiit ilaanni taanna ajornartorsiutaavoq ilaatigut aalisakkerivinni. Taannalu massakkut nassuerutigisariaqarparput, isumaqarpunga SIK kisimik aaqqissinnaanngikkaa, kisianni tamatta suleqatigiilluta taanna aaqqiviginiartariaqalerparput taamatut sulisussaaleqinerup kingunerisaanik allaat kineserinik 30-nik tikitseriaqalerluta. Uffa illuatungaatigut assersuutigalugu Ittoqqortoormiuni Tasiilamilu Kujataani suliffissaaleqisorpassuaqartoq. Taamaakkaluartorli iluatsissinnaasimanngilarput ilaasortagut soorlu Maniitsumut 50-inik amigaateqarfiusumi, Qasigiannguanut, ilaatigut massakkut aamma Aasianni aamma fabrikkimi aamma sulisussanik amigaateqarput. Tamannami iluarsiniarlugu taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Allatut ajornaqaaq, isumaqarpunga aamma uagut sulisartuusugut uagutsinnut qiviartariaqalersugut, siulitta piniagassat malersorlugit nooqattaartuaannarnikuupput. Aamma isumaqarpunga piffissanngortoq uagutsinnut qiviassalluta suliassat malersorlugit nooqattaarsinnaanissarput. Kisianni soorunami taamaattoqassappat inissiat atuarfeqarfiit paaqqinnittarfiit aamma sillimasariaqarput piareersimallutillu, apeqqutaavorlu maannakkut tamakkua sillimanersut. Maanimi ukunanimi ajornartorsiorfinni soorlu Qasigiannguit, Maniitsoq aammalu soorlu allat uani pineqarput. Tassani arbejdsmoralimik taaneqartartoq tassa sullivimmut ileqqoq. Taakkununnga qanoq pitsaanerusumik arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaanerani orniullusi pikkorissaanerit imaluunniit arlaatigut nukittorsaanerit suliassaanngikkaluannginnersoq. Soorunami aningaasarsiat kisimi taakkua apeqqutaanngillat, aamma suliffeqarfimmi allat neqeroorutigineqarsinnaasut, suliffeqarfimmi suleriaaseq allallu soorunami aamma peqqutaasarput taamatut inissittoqarnerani. Kisianni nalunngilara Royal Greenlandi aamma piffissami kingullermi aamma ilungersuuteqarnikuusoq sulisussanik ataavartunik pissarsinissaminik. Kisianni tassa taanna iluatsinngitsoorpaa. Taamaattumik aamma isumaqarpunga qiviartariaqalersoq, soormi ila tamatta ilungersorluta illoqarfinni allaninngaanniit suliffissaaleqiffiusumi Maniitsumut imaluunniit Uummannamut, Qasigiannguanut suliartortitsisoqarsinnaanera. Kisianni aamma Royal Greenland nalunngilara suliffissarsiussarfiit sinerissami atorlugit aamma sulisussanik pissarsiniartarsimasoq piffissami sivisuumi. Taannalu tassa iluatsinngitsoorsimavaa. Tassa imaappoq SIK-mi taanna oqaatiginiarparsi tassa akuerisinnaanagu aammalu isasalerlu ajorsarnertut isigalertariaqarpoq. Isumaqarpunga inuiaqatigiit tamarmik taanna ajorsarnerigaat. Suliffissaaleqisoqarpoq maani nunatsinni annertuumik, taamaakkaluartoq aamma sumiiffik ilaanni aamma sulisussanik amigaateqartoqarpoq. Taannalu inuiaqatigiinnut tamanna ajorsarnertut oqaatigineqartariaqarpoq. Sulinermik inuutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Uattaaq qujanaq.